Ahanduda Maribapau. CM Khemchand by Rota Kangpokpi District Fauduna Senapati da reception Saruk Yakre. Tronglaw with a bomb book hiding a pigliba machin manau hat kiba amadi mama sokhan kiba thodok NIA netizin bahokre. Nongmai kapagi thodok mari lainena Kotuna National Highway 2 shut down Khongzan government kayana badagi handokre. Miyam na changsaliba Khongzan singda security singna ka hen ba thabak sing tawdana ba CM na khanghan kre. Amasung Tampaki District ahumda public curfew ki matam khara district administration singna komthokre. Kurimzari ISCOM News meeting tabri babum namakbu nishita iring babna taram nokchari hauzik pungzasigi oiba pau miyam de sandokna pizari. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh amasung MLA Singna Imphal Ziribam lambi phauduna Ziribam district ki Khongchat mai pakna chatkraba matung ngasi ayuk Chief Minister Khemchand amasung MLA kharaga loinana National Highway 2 Imphal Dimapur lambi da chatuna Kangpokpi district fauraba matung Senapati district da mahak okpagi thawrap Saruk Yakre. Ngasi Senapati District Headquarter da Labor Multi-Purpose Holder District Asigi Frontal Organization Sing Maru Oina NPO SDWA amasung SDSA Sing na sinduna Chief Minister Khemchand Okpagi Tharam ama pangthokre. Tharam maduda Deputy Chief Minister Loshi Dikho MLA T Ravindro amadi State amasung Central Security Forces Singi atay makok thongba officials Sing na Saruk Yakhi. Ram Tarakpada, Bisnupur District ki Moirang Police Station ki Manung Chanba Tronglaubi Awang Laikaida Kuki Militant Singna Imung Amada bomb attack chathaduna BSF Lanmi Amagi Piklibi Macha Nupi Amadi Macha Ani Macha Nupi Amadi Macha Nupa Sikhiba Amadi Angang Singaduki Apokpi Mamana Asok Apan Nanghan Kiba Togdog National Investigative Agency NIA na case amanong na register tawduna Tizinba Hokre Tronglaubi ki Togdogadu da Jahi Mangagi Nupa macha tomthin amasung tha mangarom da ngairibi mahaki machal nupi Yaishana Sikhiba amasung makhoibu pokpa mama Binitana Asok apan nangkiba thogdok asibu NIA na thizinhanaba state government na tha sigi tareta warep lokhibani NIA na thogdok asiga mari leinana case ama register tawkhibaga loinana NIA gi team ama ngarang Imphal da yorakhibaga loinana thogdok thokpham Tronglaubi awang lekai da leiba BSF ki constable mangalangam Oinamgi Yumda amasung manak nakpa mafamsingda chatuna spot investigation chathaba hokre hairi NIA gi team adu Moirang Police ki team amaga loinaduna thogdok thokpham aduda changduna mafam aduda yengshinbaga loinana investigation gi lokhatfam thokpa thabak sing lokhatpa hokre. Kangpokpi District ki Santipur da ngarang numidang nongmai kapagi thodok amada
Lankhongin to Boykauba Kuki Macha Ama Sokhan Kibagi Mayokta Committee on Travel Unity Kortuna Ngarang Ahing Nongyai Dagi Ngasi Ahing Nongyai Fauba Pungkun Marigi National Highway 2 Imphal Dimapur Lambi Sat Down Lauthokiba Adu Ngarang Numidang Kortu Giluchingba Singa Kangpopi District Deputy Commissioner ga Wari Sanaduna Yanaba Purakpadagi Chathagani Haina Tauramba Sat Down Asi Handokre Thasigi Nipangi Numidangda Kangpopi District Santipurda Leba Kangla Tombi Hindi High School Manakta Thokiba Nongmai Kapagi Thodoka Mari Lainana Manipur Police na Sengdorakli Manipur Police ki bulletin na thokpa Cherol Amagi Matung Ina Thodok Adu Thasigi Nipangi Numidang Pung Mapat Makai Tarakpada Kangla Tombi Thong Mayada West Bengal gi registration number Thaba Chevrolet Cruise Mioi Ahum Amasung Maruti Alto car Amada Mioi Amana Thoduna Laki Hariba Gari Sing Asi Test Drive Kidamag Kangpok Pirom Dagi Sek Maitam na Thoduna Laki Bani Tungda Chevrolet Cruise Adu Kangla Tombi Thong Mayada Hangliba Police Naka Checkpoint Manak Nakpada Leba Drain Amada Tashinduna Accident Toki Kudagaduda Naka checkpoint aduda duty tauriba Manipur Police personnel singna Chevrolet Cruise chat tonglakliba sing adu rescue tawbagi thabak sing chatharingai cherek aduda alto car thauduna lakhiba Kuki Macha aduna mahaki car adu kanna thauduna kangpokpi tamna chenkhinaba hotnabada police personnel singna tek tawki Police personnel singna alto car thauriba mioi adu chingnabadagi mahaki gari adu khanaba singna Piriba Pauba, signal Piriba Pauba police Kamlubada Kanna Thoduna Chena Bahotnaki. Police na Tongba Tungda Alto car adugi tire da Nongmaina Kaptuna Alto car Taurakliba Mioi Adu Pana Bahotnabada driver Lankhongin to Tuiboy Nongmaina Oina Oi Thangba Pambom da Panduna Kangpokpida Leba Mission Hospital da Pukhatuna Laikat Naki Amadi Chevrolet Cruise Thoduna Lakhiba Jangkingen Khongsai Jahi Kunga Mathoi Police Nang Ngaihak detain Tauraba Matung Taufam Thokpa Formality Sing Lokhat Pagaloinana FIR Ama Register Tauraba Matung Superintendent Police Station da Kuchinaki Hari Numinaduki Thodok Adu Manipur Police na law and order ngaknabagi damak paikhatkiba duty singi manung chena chathakibani hairi Amaromda Kotuna Thodok Adu Khulai Paiba Maitei armed militant singna thokhan kibani haina maral sidaduna yaningdaba fongdokhibaga loinana ngarang ahing nongyai dagi ngasigi ahing nongyai fauba National Highway 2 da total shutdown lauthokibani Tronglau Bida Tangkak Ani Thokna Misi Minagi Thodok Sing Thokraba Matung Chief Minister CM Khemchand Singna Hauzik Miyamna Pendabagi Amadi Asawba Leibadagi Jangsilakliba Khongjang Singda Security Singna Ka Henba Thabak Sing Tawdunaba Khongjang Jangsiliba Singda Security Gi Maikaidagi Government na Laukhatliba Thabak Thauram Sing Asi Ningthina Khanghallaga Pamdaba Thodok Sing Thokhandanaba Hotnagadabani Haina State Asigi Makok Thongba Police Official Sing Khanghankre Ngarang Chief Minister Khemchand na jet lauduna mahaki secretariat ki cabinet holder pangthokiba state asigi high security review meeting phamduna hauzik oiriba state asigi law and order ki phibam amasung hauzik oiriba situation asigi matangda kupna khanaki Security Review Mifamaduda Home Minister Govindas Konthausam Security Advisor Kuldip Singh Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal DGP Razib Singh Commissioner Cum Secretary Home and Asok Kumar ADGP Singh IGP Singh DIG Singh Amasung District Singhi SP Singha Sarugyaki Amadi Mifamaduda Imphaldagi Lapna Leiba District SP Singh Virtual Mota Sarugyaki Mifamaduda Housing State Asida Leiriba law and order gi fibam yamna kupna yengsinaba mathak thongba police officers singda khanghan khibaga loinana makha tana pamdaba thodok sing thokhandanaba akanba instruction supiki Ngarang phamkiba mifam aduda hauzik miyamna pendabagi amadi asawba leibadagi jangsilakliba khongjang singda security singna ka henba thabak sing tawdanaba khongjang jangsiliba singda security ki maikaidagi government na lokhatliba thabak thauram sing asi ningthina khanghallaga pamdaba thodok sing thokhandanaba su akanba jackson wahai sing thamki haidi Panbayabadi Tronglaubi
Tronglawbida Kuki militant Singi bomb attack that Chahi Nauriba Machin Manau Hatkiba Apokpi Mamana Asok Apan Nangkiba Taudoki Matung Tarakpada Koshang Naraba Miamna Horaktuna Jangsin Kiba Kongzangda CRPF personal signa Miam Lakshina Bahotnabada Mioi Ahum Laikidaba Amashung Mioi Kayana Asok Apan Tokiba Taudoki Matung Tarakpada State Asigi Mapam Kayada Santi Yamasung Tangdu Laitabagi Pibam Kairakpana maram oiraga Chief Minister CM Khemchand chair lauduna mahake official secretariat tha asigi nipan gi numidangda combined headquarter unified command security meeting da state ki home minister Govindas Konthauzam security advisor chief secretary DGP army ahum gi commander Assam Rifles BSF CRPF ITB PSSB intelligence agency sing amashung atay central security forces ki makok thongba official sing saruk yaduna state asigi security ki fibam sing review tawkhiba laikre Tangkag ani thongna Bisnupur district ke Tronglawbi da thokiba thodokna pikliba machin manau hatkiba amasung apokmi mamana asok apan nanghankiba amadi CRPF na nongmai kapada mioi ahum sikhiba amasung mioi kaya amana asok apan yaukiba thodok sing asina maram oiraga Tampaki district sing da miyamgi achawba khongjang sing council lakpana maram oiraga state asigi law and order changno soklaba yabana state government na tha asigi taret ki numit yungba matungdagi Hauduna Tampaki district sing Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bisnupur, Amashung Kakching district sing da Marilenaba district magistrate sing na Varatiya Nagarik Suraksha Shanhita BNSS 2023 gi section 163 gi makada athingba sing thamduna lakhibani adubu miyamgi khudong chadaba sing asi yengduna Imphal West, Imphal East, Bisnupur, Thoubal amasung Kakching district singi law and order gi fibam sing kupna review tawraba matung ngasi ayuki pung mangadagi ayuk pung mapan phawba curfew komthoki Curfew komthoklingai chairakta district sing asigi miyamna maru oina kaithal singda laktuna nungtigi changdraba yadraba potlam sing leinakhi pamdaba thodok sing curfew thoklingai manungda thokiba laikide Bisnupur district ke Tronglawbi Kuki terrorist singna bomb kapsinduna pikliba angang macha ani hatok pikhiba amadi apokpa mamabuna yamna tamthina sokhankhiba thodok adubu pendaduna maikai kayadagi lakhiba miyamna khongjang changsinbada CRPF na nongmai kapada banduna rims ta laikan naraba matung ngarang leikhiraba wahengba Bobby chahi kunga mapan yauna Thodok to the Lake Hidrabasing Amadi, Mioi Kaya Asok Apan Tokan Kiba Thodok Adubu, Yaning the Wafong Doktuna, Ngarang, Kakching Districti, Hianglam Assembly Constituency Manung Chenba, Arong Nong Mai Kong Gram Panchayat ki Ward number 5, Nong Mai Kong Makaleka Community Holda, Lamdam Dugi Miyamna Wakat Kongzang Changsin Kre, Ngasi Changsin Kiba Wakat Kongzang Adu, Nong Mai Kong Youth Development Association, Nong Mai Kong Makaleka Chaukat Tarang Loop, Nong Mai Kong Nupi Chaukat Kong Tang Loop, Nong Mai Kong Awang Lekay Amadi, Nong Mai Kong gi Apunba Mayra Bising, Club Organization Singna, Chatakiba Wakat Kongzang Aduda, Tronglawbi ki Thodok Yaning Day, Manipuri gi Irang Loshilu, Go Veg Central Force, Haina Thaba, Play Card Sing Amadi, Nong Mai Kong Dagi, Waheng Bambobi ki Thawai Yaudraba, Photo Sing, Paiduna Pendraba Lekay gi Mani Mandomja Mache Machal, Piba Kayana, Kolau Kayasu, Lauki. Wakat Kongzang aduga mari leinana Nong Mai Kong Youth Development Association NYDA gi Secretary Oinam Zivan na Fongdok kibada Tronglawbi ki asigumba yamna tamthiba thodok sing asi asuki matik ngasigi mifamna yamna hakchina condemn tawi thodok aduga makha tarakpada Nong Mai Kong makha lekai dagi waheng bambobi busu Leibaki damak Tawaina Ponta Pikiba, Adugi Damaktasu, Nungaitava Fongdok Chari, Amadi, Imung Manungi Awabadasu, Saruk Yazari Haireduna, Asigumba Thodok Asi, Santara Madi State Government, Matam Chana Action Laugadabani, Asigumba Tokan Ningdaba, Tamtiba Mihat Mipun Asi, Makatana, Toglak Libani, State Ama Leibagi, Laingak Ama Leibagi, India Constitution na Piriba, Right Sing Adu, Exercise Tawbiraga, Asigumba Mihat Mipunad, Thanlaba state asi lengak ama leiri haibagi law adu sizinaduna lamdam asida amuktadi ingtapa lamdam miyam prajabu tangdu leitana leiba lamdam ama ohalu haina lengaki maphamda apel tawrakli
Tronglaubi mihat yaningde, micham hatpa yaningde, sarkarna mihatpa sing puthokpiu, stop killing of innocent people, stop violence of Manipur, save Manipur integrity, we want peace, haivana chingba, davi kaya tauduna ngarang, wangu laifam chithek laikai multipurpose holder, wangu gi miyamna, Tronglaubi thodokpu yaningdaba, fongdoktuna khongjang changsinkre, wangu laifam Panada leba wangu laifam apunba mayra paibilu amadi club singa puna kutsamnaduna chathakiba wakat khongjang aduda sarugya kibi lubki secretary amau angoshanana fongdokhibada mama amana mathanungda machasingbu konduna tumlingai matamda cookie terrorist singna bomb kapsinduna yamna tamthina hatokpikhiba adu wangu gi miyamna yamna kanna condemn tawjari haireduna lengangna athuba matamda Thaudoktuda Chenaba Singh Paduna Logi Oiba Cherak Pigadabani Angau Shanana Makhatana Hai Yamna Laibak Thiba Thaudoktuda Mamagi Mathadagi Macha Anibu Cookie Terrorist Singh Hatok Pikiba Adubu Karamba Mama Oibishingna Kangduna Laibangam Gani Ekoshu Mama Amani Ngasigi Kongjang Siliba Singh Asisu Mama Ngaktani Mama Amagi Tamoida Pauba Maichaktu Mama Chama Chamagi Tamoida Chakpaga Chapmane Haireduna Sarkarna Chingnaba lo ama duga tampaktana lo ama chingdana lo ama tampaktana lo ama janariba maong asi yamna pende chingda leiriba khulai paiba lanhauba singna makoina tawningbata tawduna micham praja hatningba matamda hatpagi thaong chatharakhlibasi wangugi miyamna suknya yaningde hai aduna athuba matamda chingda leiriba khulai paiba Cookie terrorist sing army state commando thazinduna military crackdown tawgadabani haiki amaromda chatliba April thagi tang tareta Bisnupur district ki manung chanba Tronglaubi tumduna leizaba imung amagi angang ani tamthina bom paksinduna hatpikhiba mama buna sokapan nanghankhiba aduga khoshaunariba miyamna Maya nakna leiba CRPF kemta Thomson bada CRPF na kapthorakpada mioi ahum thawai thakiba singdubu ikai khumnaba utpa amadi thaudok adubu yaningdaba fongdokpagi thoramga thanga punba maya paibi lupna sinduna thanga jinglak kaithelda ngasi pangthokre thoramadуда thanga punba maya paibi lupki secretary O Shoronina luchingduna Thoramadura Sarugya Kiba Mioi Chahum Lomna minute amatumin leftuna Layoi Kraba Thawai Singna Lairam Lenda Ingna Chikna Leirunaba Thongni Ki Loinana Thaudok Adu Yaningda Fongdoktuna Kholau Kaya Sulau Ki Sarakana atuba matamda mamagi mathadagi mullaga hato pikriba angang sing adubu hatkiba cookie nako terrorist adubu sakana atuba matamda Tidok Piraga Mihat Passing Adu Putokpio, Aduga, Langalazing, Asumbodo, Mianda, Kangandu, Habisima, Saraki Makeda, Tamzari, Aduga, Mamagi Matan, the Shekiba Matam, the Karamba Mama, or Vina, Kanguna Laban, Gangani, Akusu, Mama Amani, Ladiba Pamiba, Ima, even Puna Mama Atani, Mama Amagi Tamu the power with the Mama, Ladiba Mama Sambi, Tamu the power of Misaka, Sap Mani Aduna Atuba Matamda. Sarakana, Jinda, Akwigi, Ladyba, Lahoba, Tampakana Luama, Singdana Luama, Sataniba Monse, Sarakana, Atuba Matamda, Tugai Bilaga, Sing the Ladyba, Lahoba, Sing, Makona Tonumba, the Taudana Leba, Mizam Praza, Hatting Matamda Hapa, Panning Matamda Papa. Awangu like him to okay, upon that Hamiba, Ima, everything, Akoi Chunga, doesn't Aduna, Atuba Matamda, Singda, Akoi. Ami commando Tazilaga sing the Ladyba Kulai Pibasing, Atuba Matam the Loka Pio have some Susakagima from the Apin Tozari. Tronglaubi de Tokiba Thaudokta Pikliba Angang Ani Hatkiba Mama Buna Sokapan Nanghankiba Amadi Thaudok Aduda Pain Draba Miyamna Kongjang Jangsin Bada Security Force na Kaplakpat Nongmaina Pan Badagi Mioi Ahum Amaga Laikidaba Thaudok Asi Yamna Laibak Thiba Amadi Akanba Maong de Yaningdaba Political activist Dr. Gita Jain Haubizamna Fongdoklakli Gari da Laiba Mahaki Yumda Pangtokiba Paugi Mifamamada Mahak Nahai Laibak Thiba Taudoka to the Chenaba Mi Oising Chief Minister Yumnam Khemchand Hingna Netraga Sina Panabahot Nagani Haina Lautokiba Apava Kongtang Amani Loinana Taudoga Sigi Makat Jatarakpo Operation UKLA Gi Mi Oi Ahum Fare Haina Fongdokiba Lairabanina Makoigi Matakta Chab Chaba Cherak Pigadabani Malemda terrorist sing thaong chathabada miyamna yaba ngamloi aduga
Tronglaubi Thodog Asida General Mio Signature Takiba Ong Asi Ngakpi Yadaba Lichet Amani, Amaramda, Zirivam, the Big Liba Angang Yauna, Mio Taruk Tamtina had Pikiba Thodog Adugisu, a Jumbo Wail Fangdana. Lady Ba Sigisu, a Jumbo Wail Pangan Gadabani, a Sigumatam Tiba Lichet Liba Mio Sing Asi, Miam Kangna, Kangla Mamangda, Ahakpacherak Bigadabani Haiki. Mahakna makatara duna hai asigumba lautuna bamanba thaong kaya chathaduna miyamna khamthengna waraba matam asida rajniti na maru oi haiba wakhalon manba kaya chatharakliba asi khara khanthabagi matam oire haina fongdokhi mahakna makatara duna hai kotu ITLF na chingba singnasu manipurde iraq thokhanna hotnaroidabani amadi wakhal khanthabagi matam oire haina fongdokhi Paurabi Lamzing Nupi Maru Paurabi Maira Paibi Nasinduna Tronglaubi ki Thodok Puyaning Dava Fongdok Laduna Amadi Tongan Badabi Taladuna Ngarang Numidang Mairagi Khongchut Amachat Kre Masingyam Laba Maira Paibi Amadi Naha Singna Sarukyaduna Chatkiba Maira Khongchut Adu Paurabi Pukri Achawbadagi Hauraduna Sawombung Maikairomda Kha Pangna Chatki Sarugyakiba Paurabi Maira Paibi ki member Wahengbam Umarani Nahai Tronglaubi Thodok the Chenaba Singh Faduna Matungda amuk hanna tawdanaba para tambigadabani kuki narco terrorist ki thaong yaningde matik chadaba CM amadi Home Minister fam thadau haibane chingba wafam kaya thamki Imphal East District ki Lamlai Assembly Constitution gi manung chana leiriba Savung Khok amasung Yangam Pokpi Bazar da miyamna maira katuna haukiba tang taret ki ahing nongyaida kuki militant singnam bomb kapsinduna pikliba angang ani siraga mamabuna thina sokhiba amadi thodogadabu yaningdaba fongdoktuna khongjang jangsin kiba miyamda CRPF na nongmaina kapada miyoi ahum sihan kiba amasung miyoi kaya amana sokhiba thodok adubu yaningdaba fongdoktuna savungkhok khongnang makhong amasung yangang pokpi bazar da candle katuna leikidraba singi maphamda ikai khumnaba utkibaga loinana minute ani tumina leptuna awawa fongdokpaga loinana thodok adubu yaningdaba fongdoktuna kholau kaya su laukhibaga loinana miyamgi oiba mairagi khongchut amasu chatkhre Ngarangi Khongchada Duda Sarukya Kiba Mioi Kayana Hauzik Paliba Government Ashida Pain the Wafang Kayasu Fongdorakli. Tronglaubi Kuki militant singna bongi etekta laikhidraba pikliba angang ani sahi manga amadi tha manga khakta ngariba nupi macha amadi machin mokpa anina tamthina kuki singna hapikhiba adugi damakta so aikoi pendaba mama amawoina aduki matik pendre aduga ngasigi India sarkarna tawbiriba army singna CRPF na aikoi gi pendraba adugumlaba bongi etekta laikhidraba angang sing adugi damakta khalaga na khoi laina Aikoigi Praja Singbung Akpishan Bigani Hine Lady CRPF na Pajana Akpishan Bidabadagi Ngasi Aikoigi Tamtiraba Kudong Tiriba Togok Apikliba Angang Tawai Pikam Nakibaza Masi Tuan Mani Aduna Nakoi Lebiaroi Haidana Aikoigi Mapamsidagi Pikaro Haidana Akan Makundang Pulaisu Yaujadaba Icham Chamdaba Praja Singdana Masari Surrender Taujadana Makutangkatana Sangjana Babdubauta CRPF na Nomai Kapsindana Mioi Ahongi Punsi Pikam Nangiba Aduki Damaktasu Ida Amadi state government da aikoina pendaba amadi adukimatek ninda tawjai aduna ngasi Indian army singa sa Manipur dagi sapi khao haiba kholau ji so khoi mama mo waina ngasi pendaba adukimatek pendaba phongdokchari Zagi Punsi ngak pangamdaba Chief Minister amadi Home Minister moral ground da fam thada u haina Moirang Pural apunba Maira Paibi Secretary Moirang Them Siriana Fongdorlakli wafam asingasi Imphal East District ki manung chena leiba Moirang Pural Committee holda handak tronglaupi kuki militant singna bomgi lancha thaduna pikliba angang ani hatkhiba adugam mamabuna asok apanang hankhiba amadi CRPF ki ka henba thaongda miyoi ahum hatkhiba Mayokta Mapamadugi, Akoibada Kundariba, Chingamadi Tamgi, Kul Singna Sarukyaduna, Pangtokhiba, Mifamamada, Fongdokibani. Khongjanga Sigi Sarugamo Oina,
masing yamlaba miyamna saruk yaduna rally amashu chatki khongchad aduda miyamgi punsi ngakpa ngamdaba chief minister amadi home minister moral ground da fam thada u thawdog asigi daita pumnamag lengak asina pugadabani haibana chingba kholaw kaya su lawki Moirangthem Siriana Makhatana Hai, Tronglawbida Kuki militant Signa Pikliba Angang Ani Hatkiba Aduga Mamambuna, Asok Apananghan Kiba Loinana Miyamgi, Ihoda CRPF na Mioy Ahum Hatkiba Togdok Asi, Yamna Laibag Tiba Togdok Amani. Panliba Lenga Kasina Asigumba Togdok Asi, Amukhana Tokhandana Bao Hot Nagadabani, Karigumba Lenga Kashina Tausadana Leshin Labadi, Maduda Tarakpa Togdok Wato Kudingmak Kidaita Lenga Kasina. Pugadabani haina Fongdoglakli. Amaromda Khongchadadu Saruk Yakiba Island Village ki Khunja Kamyon Umshina Fongdokibada Tronglao Bida Tokliba Togdok Asi Lamda Masida Kundariba Ima Oibishingna Akanba Maongda Yaningde Amadi Nungaite Togdok Asi Karamna Tokan Kibano Haiba Tigatuna Genereba Mi Oising Fagadabani haina Fongdoki Ngarangi Miyangi Khongchadaduda Moirangpural Tumukhong Itham Laikong Upper Island Rishofung Lisingfung Lawa Island gi Yamlaba Mir Kayana Sarugyaki Thokliba thawdo ase ahamba thawdo koibasu nate akhoi haukhriba megi tang ahumdagi 2023 gi megi tang ahumdagi ngasi bawda lengak leiraga su pia leiraga su lengak leitabagum hujiksu lengak leina leitabagum akhoi mama akhoi da kayam yamna torture tawgani haibagi wakhal londa government na thausa dabida tawriba sugumba thabak mayam ase akhoi mama ama oina sungya yaningde aduga moral ground da chief minister na hujik fawda pham pairaga leibagi ju mathau tade pham thadu haibagi akhoi gi mama mayam jigi oiba kholaw amasu oiribani loina na leiriba akhoi gi home minister mahak puju moral ground da pham thadu haina haijaningi Ronglawbi da thok iba thodok si akhoi su nungaide masi thoi iba irang sigi madung inna akhoi su sida laaga nungaide haibadi mama ama oibani na akhoi di icha mangba icha lemna ka shuna tabagi damakta akhoi prajada adumaina base kanadagi no kadai lakbano haibase tasengna chitho haningi aduge sigi matang da hairagadi akhoi mama oibi amanina akhoi prithvi sida mama ama oina akhoi su lepkhatlaga mafam sida laini aduna angang sida tawriba khudingmak hanna hawkhiba khudingmak pumnamak to leire aduga ngisigi thoiba thodok simadi akhoi sengna yam thuna aduga simasi khanghallo aduga khanghanbado ikhoigi mama singi khudda su sinabiyo aduga ikhoina hainingbana masi thoiba thodo khuding makse government dagi la iba khuding makse mama oibi ikhoise pumna makse ikhoi amatta penba haibado leidre ikhoigi thamoida choiba haibase nongma na todi nongmadi nokhoigi naktasu tarakani haibasidi hainingi Ahing tumlingaida tha manga khakta subada ngairiba angang nupi macha ama yauna mabung chahi manga suba ama mamaga punna tuminaringaida kuki narco terrorist singna bom pokai handuna hatkhiba mama buna sathina soktuna laikan nariba thamdok amasung madubu yaningdaba khongjang jangsinbada CRPF na kapthorakpa nongmai maruna panduna mioi ahum Shihan Kiba Amashung Mi Oikaya Amana Sokiba Togdok Adubu, Yaningdaba Fongdoktuna, Hauzik, Ras Medicity Hospital da Laikanariba, Oinam Benitagi, Mapamsu Oiriba Nongada, Chatharakpa Darnagi, Humni Janbat Numita, Saizang Leimakong Mapal Telo Chana, Jingnum Ko Kameng Amasung Nongadagi, Mayrabai Bisingna, Ukrul Lambi Tangkai Tingduna, Wagat mi fam pambaga loinana laikhidrabagi thawaina ingna chikna leinaba awawa fongdoktuna minute ani tumina leptuna ikai khumnaba utki aduga kholaw kaya su lauki ngarangi wagat mi fam aduda sarugya khiba RK Kairani koibi ima amana pendaba wafam kaya su fongdorakli
तसेंगनमक मसिदी सरकार पामदबा अखोइबु ngakpi sembinaba leitraba kanamta lejatraba lamja saraga chap manana leiraba kanaguma sina pomaba pangthol langthoma panglei leiba panghing hingbagi punsi mahingduga chap manaraga akhoi je hore hayeng sini khangdabagi phibam aduda yogduna leire aduga hoji oiriba phibam ase tronglawbigi oiriba phibam ase haiduna kanadre aduki madi soba siraba naraba ngakta ngaihre aduga ngasi paliba gamena india gamena sanariba policy law lasidi mayam hena khangnaraba ngakani aina nawna tamjadraga jo masidi aduna masidi thokani tawgani haibase moina amaga mukhana hal amaga mukhana hal amaga muk tawna han tawraga matam ngaibagi phibam da oina leire aduna khodemak loina mak saru yaminaraga akhoi se karam tawraga hingadage karam hai tawraga ireiba kangadage kam hai tawraga ai imung jakhor hangadage kam hai tawraga ai khungang lagai jakhor hangadage haibase akhoi mama obi akhoi khodemak na daita thogdanga do yaminabaga loina na pulatna masi yamin Mangda desing mamangda Manipur hariba state se aduki mati nungai phaba aduki mati changkhol leitana leijaba state ama werami adubu ngasi di mai gi mathakta ngawrga thamba chap manadra leire haibase Tronglawbida kuki narkar terrorist singna minungshi leitena hatbi kraba kari sukhangdraba angang anigi mihad yaningde security force na minungshi leitena hatbi kraba mioi ahungi mihad yaningde mihad singa sida January ba mihad basing government na ahak pacherak piu haina ningthaukhong protection committee women wing na sinduna ngasi ningthaukhong kaithelda wakan mifam chathakre wakan mifam aduga mari leinana ningthaukhong protection committee ge women wing general secretary RK Nomitana phongdokhibada Kurki narco terrorist sing asi leingakna themzin ba ngamdragadi prajamiyam na oina thengnarage chahi ahum henlaklaba irang asida president rule fawba thamlaba matung nauna sarkar amuk semlabani masi phawba Manipur santi purakpa ngamdri yum phawba changlaktuna maitei micham hatpa leptri asigumlaba pamdaba thodok sing asi thoktana ba leingakna upai ama tawduna kuki narco terrorist sing asibu phajin biu loinana shu abrogate haugadabani haiki United People's Front UPF Manipur na Leptana Athletic Association Manipur ga khutsam naraga chatharakpa Run for Your Nation haiba pandam pangthok charakpa 14 mega marathon Manipur tha asigi tarani thoida pangthoknaba thauranglaba adu hauzik leiba ki tangdu leita daba phibam asina maram oiraga matam khara yeithokle hairiba mega marathon asi hauzik leiriba tangdu leita daba phibam asina hek fagalakpaga athuba matamda pangthoknaba hotnaragani Mangzongnana form thazin bikraba singna nauna matam leklaba saruk yabinaba sem saduna lebinaba amadi from thazin ba nanghodaba lamje loi singnasu leibaki phibam asena tangdu leitaraba matamda from thazin biduna amadi nauna from lauraga thazinduna lamsang lamjal asi saruk yaba yanabagi UPF ki maikaidagi laukthok chabani miyamnasu UPF na sinjariba Mega marathon asibu sarugya biduna mapung fahan biu haina Jerolda khanghalakli loinana laibak thiba thodok ama oiriba tronglawbi ki tamthiraba thodok adubu thamoi sokna nungaitaba phongdok chabaga loinana imung manunggi awabadasu sarugya jari haina UPF ki publicity secretary na thadorapa Jerolda makhatana phongdorakli Chahitara manga mapungfana IT Infrastructure and Technology Services ta sarkargi maru oiba department kaya amadi multinational corporate office kaya da darkar leba IT Infrastructure and Technology Service piduna lakliba aduga BSE listed company amasu oiriba Pune based 3C IT Solution and Telecoms India Limited na Australia da headquarter oiba Cybernara haiva cyber security company ga strategic partner ki Yana Cheyama Sahi Tauduna India ki first security cum first managed service provider Oikre 3 CITA's Sarvanaragi Yana Che Asi Ngarang April ki tang taret 2026 ta Pune da leiba 3C IT Solution and Telecom India Limited ki office ta Sahi Tauna Kibani
Sahi Tongnakiba Duda Saivanaragi Maikaidagi Sri Chirag Goswami Aduga 3CIT ki founder and managing director Ranjit Mayeng Bamna Ngarang Mumbai da Kutek Pinaki 3CITA Saivanaragi mission asi Kwaidagi Phaba cyber security solution piduna Tungi IT infrastructure amadi technology ki thabak thoram adu malem gi thakta pukhatpani aduga anova venture asigi bizna ngasi mak thengnariba cyber security ki awajai theng asi ahongba mamalda mapung phaba security expert team oina mateng pangba aduni 3CIT Saivanarana security ki chaithengbo akanba meeting ama Thamduna tungdo oirakpa yaba ayat akai sing thoktanaba wakhalon ga loinana IT and infrastructure services, cloud and platform services, security and compliance services, development data and AI services pu thong manana chatminaba yanaba anoba model amada thabak paikhat kadauri. Joint venture sina sarkar ki department singa madi multinational corporate office kayada cyber security ki mapung faba solution ama piba ngamlagani. Hauzik company mayam Amana security haibasi tungda kona mayuk naraba matamda solution thigadabani haiba wakhalon asigi mahuta security haiba shina ihan hana khana hogadabani haina Saivanaragi founder Sri Chirag Goswami na fongdoki makatarakpada 3CIT na matam sangna IT infrastructure and technology gi lamda customer kayagi mateng Pangzarakpa asi Saivanaraga kutsamnaduna hauziktagi hauna hena mapungfana amadi tungkoina mateng piba ngamlagani haina 3CIT Solution and Telecoms India Limited ki founder amadi managing director Sri Ranjit Mayeng Bamna fongdoki. Loshilakpada mariba pawmo na pizari. CM Khemchand by Rota Kangpopi District Fauduna Senapati da reception saru yakre. Tronglau bida bomb bokai handuna pigli babachin manau hat kiba amadi mama sokhan kiba thodok NIA na kizin ba hokre. Nongmai Kapagi Taudoka Mari Lanena, Kotuna National Highway 2 shut down Khongjang government Kayanabadagi, Handokre. Miyam the Changsiliba Khongjang Singda Security Singna Ka Hen Bathabak Sing Taudanaba CM Khemchand. Amadi Tambaki District Ahumda Public Curfew gi matam khara District Administration singna komthokre. Pungza sipawagi ISCOM News na sandok chaba pau matanga shita lezari mening tabri bapum namakpo amukahana kurimzari.